Mog bagi ókkole ARSAr gáñthi luwat faiyén hoiyóre fotó ziyán dekódde asé, endila Mogor midiya ókkolor mazé aziya kessú hóbor nelai de daházar. Mog bagi ókkolor midiyar mazé ki hoiyé de, te asól hákikot ki de, ar iínor babute Rohingya ókkolor torfóttu ki hoódde, incállah onoráre bekkún detailor sáñte zanaiyum añí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tobe enol aziya tarík óilde 21 tarík Julai 2025, aziya din óilde cómbar. Hóbor ziyán asé yián Mogor midiya ókkolor mazé hoyek zagar mazé leikké de luwat fa giyé. Te háir, Moge zendila hoiyé de asé endila gorí honó hoó no zaibó, lekin húlasa Rohingya koumottu zana foré de dur gorí aró hóbor yián toi onoráre hoiyum. Kiyólla Mog bagi ókkole ARSAr namoré hóraf hoi hoi, dhoilla borilla hodún gibot fitna ókkol goijjé de asé. Ín zodi añí nize zubane loiddén hoilé Rohingya bútore kessú munafik ókkol asé de ítara killi goré haçi haçi oré ínore ar dhoilla gorí féle tolla. Te háir, eçé hóboror mazé leikké de, Mog bagi ókkolor torfóttu bóle endila operation solaiyé, operation solaiyé de hondila hoódde hoilé, Busidongor Atarahor mazé endila ziín niki zol tol mura fura ókkol asé de asé, íinor mazé mani tuaiyé de eri wani ana endila ARSAr gáñthi ókkol adda ókkol asé né yián. Te endila tuaiyé de thaimor mazé bóle Mog bagi ókkole endila tuadde thaimor mazé endila ekkán ARSAr gáñthi yáto kem luwat faiyé, onoráre ziyán fotór mazé daháiye de asé. Buijjó niya? Toi yián ítara luwat faiyé de ziyán niki gáñthi hoódde asé, ekkán ziyán fotó mari diyé. Toi ín endila Busidongor ziyán niki townor elaka loiyóre endila 10 kilomitar hañsé hañsé e duror bútore en hoiyóre. Te ar ítara yián luwat faiyé de aziya Julai macor 21 taríkor din, cómbaror din eriya aziya binna Mog bagi ókkolor midiya ókkolor mazé leikké de motabek. Toi yar baade endila aró hoódde ítara aziya binna ziyán niki ARSAr gáñthi luwat faiyé de asé, sirif ekkán ítara ARSAr gáñthi luwat faiyé de, endila ítarar dormiyanor mazé honó kisímor maramari taramari no. Ar ítara zaga yíanor mazé eçé tuaitó giyé de Mog bagi ókkole endila ARSAr babute, eçé ARSA táke de yíanor babute endila ítara malumat fai baade eçé giyé de en hoiyóre Mogor midiya ókkolor mazé leikké. Ar ítara ziín niki ARSAr gáñthi ókkol asé de asé, yíanor dháke dhakiya Musolman fara ókkol asé bóle. Toi aró ítara hoódde eçé ziín niki ARSA de Musolman fara ókkolor dháke dhaki, mani Musolman fara ókkol asé, ín loiyóre ítara loiyóre baza asé, connection asé, mani Musolman fara loiyóre ARSAr gáñthi ókkol ín loi bóle connection asé, en hoiyóre Mogor midiya ókkolor mazé hoór. Yar baade eçé ziín niki fara hoódde asé yá, ARSAr gáñthi loiyóre añárar Busidongor ziín niki badana tadana hoiyóre endila zaga ókkol fara ókkol asé de asé, ínor Atarahor mazé bóle. Buijjó niya? Yar baade aró ítara ki hoór, Mog bagi ókkol giyérar mani ARSA hóraf party hoiyóre nam estemal gorér ítara, buijjó né? Añára zendila niki Mogor nam dóri Mog terrorist hoi, ítara yendila hoódde ARSAr nam dóri óriya. Toi ítara dháiye goiyén hoiyóre hoór kem falaiyóre. Toi yar baade bóle aró hoódde tolottu hóde Mog bagi ókkole larái gorí baade 2024or Mer 18 taríkor din endila fura Busidongore kobza gorí baade ehóno thaimor mazé hóde ARSAye hóde mani ki nohó Mog bagire hámla gorar kucíc gorat táke. Buijjó niya? Endila hokkán zagar mazé, Busidongor mazé, Mongdur mazé, buijjó niya? Te ar ítara ziín niki eçé gorédde asé, ín hóde endila hokkán endila Musolman fara ókkolor modot loiyóre, endila farailla táke de manúic ókkol loiyóre, ítara mili zuliyóre hóde ham ín gorédde hóde añára hóbor faiyí en hoiyóre aró hoór. Buijjó niya? Toi yar baade eçé ziín niki Mog bagi ókkole kontrol gorédde zaga ókkol, eriya ókkol asé de asé, ínor hodún fara ókkolor ar manúic ókkol loiyóre, ARSA loiyóre baza asé en hoiyóre, añára hóde malumat faiyí en hoiyóre aró dhoilla borilla, mani drama ókkol gorér. Yar baade hóde decítta manúic ókkolottu hóde hámica hóde, mani húciyar goríyore táka foribó, húciyar goríyore lorasora gora foribó, aró dhoilla borilla hoór ítara. Yar baade aró Mog bagi ókkolor midiya ókkolor mazé ki en hoódde hoilé, endila ARSAr torfóttu bóle endila kessú awam pablik ókkolore mari felaiyé, baade ar kessú Mog bagi ókkolor membor ókkolore hámla gorí maijjé ar gáli goijjé en hoiyóre dhoilla borilla hoódde asé. Te ehón osol hotá óilde ki en hoilé bái enol, Rohingya ókkole hoódde motabek eçé ziín niki hodún fotó daháiye de asé, ín asolor mazé Mog bagi ókkolor nizor gáñthi ókkolore fotó mari loi, endila social mediar mazé tuliyóre, kessú propaganda ókkol goríyore, endila decór bútore ziín niki fottí din zulum hádde Rohingya ókkol asé de asé, awam pablik ókkol asé de asé, ítarare zulum goríbolla bóliyore ekkán noiya rastare apnaiyé de en hoór. Buijjó niya? Toi eçé honókkán Musolman fara loiyóre honóggua Musolman farar membar ókkol loiyóre, ARSA loiyóre honó kisimor konekcon nái. Buijjó niya? Te bolke ARSA lói baza asé de inor hotá bad do, bekosur mozlum endilla hodún farailla Ruáingga ókkolor hoicca gura bura. Buijjó niya? Honó fathi loi baza nái de endilla maincór uddú Mog bagi ókkole dóri dóri loi zaiyóre añzai félaiye, gayeb gorí félaiye. Buijjó niya? Endilla sóiyi sóiyi zodi ARSA loi baza asé de endilla manúic zodi decór bútore farar mazé bolke Mog bagi ókkolor kontrolor bútore táke de hoilé Mog bagi ókkole farailla manúic inore ki goríbo onora nizre nize bafo, zalem ókkol ine. Te aziya in noya goríyore Mogor midiya ókkolor mazé hodún endilla dhoilla boilla drama ókkol tuli baade e zulum háiya Ruáingga koumore ikkáne ikká, ikkáne ikká, ikkáne ikká honnánor baza di di zulum goijjum, ítara honó rasta no faduwa. Te aziya yían gorédde Mog bagi ókkole sóiyi sóiyi hoitó sádde hoilé zeçé ARSA táke, zeçé ARSAr lorasora asé, zeçé ARSAr ektiviti ókkol solede asé, te Arkanor mazé Mog bagi ókkole olredi hoi fare de endilla zaga ókkol beci asé. Lekin Ruáingga ókkole hoódde motafe Mog bagi ókkole honódin honó halotor mazé ARSA ókkolor ektiviti solede zaga ókkol inor mazé no za, kiyólla no za de, moutor dore no za de. Sóiyi sóiyi waki mazé zodi Mog bagi ókkol éçe zaito buli Mog bagi ókkol ine zane basi ai no faitto. Olredi Mog bagi ókkol adde añára Ruáingga koume hoi fari de, endilla kessú kessú zagar mazé ARSAr duwa tinno sairgúa jozba ola imandar nojuwan ókkole cót cót Mog bagi ókkolore hafai de, hodúnore jahannamot foóñsai de, hodúnore gali goijjé de, in añára beca beci fúinni de, dekkí de, endilla añárare awam Ruáingga ókkolor torfóttu farailla maincóttu riport zanai de, Mongdut endilla aró zaga zagar mazé asé. Buijjó niya? Te ya in kessú Mog bagi ókkolor, Mogor midiya ókkole hás goríyore kúsuson Ruáingga koumore ze niki zai zulum Mog bagi ókkole gorédde asé, hátiyar dóijje de ziín niki zulum gorédde asé, ítarar sáñte sáñte Mogor zedún midiya ókkol asé de asé, iíne yó thaime thaime dhoilla bodhoilla añárare hoóde farailla maincé hoiyé, folanaye hoiyé, dosanaye hoi, hóbor hodún tuli tuliyóre, endilla gorom goríyore, bekosur mozlum Ruáingga honó fathi loi baza nái de ítarare zulum goráibolla buliyóre rasta ókkolore afanai de. Bolke onora aziya foijjonto sai fariba, Arkanor mazé Ruáingga koumore Moge hodún zulum goijjé. Duniyar asé né nái zulum in bekkún gorí baade yó aziya foijjonto Mogor honóggua midiyar mazé uggúa Ruáinggare maijjé de, haitté de, dóijje de, Ruáinggar fara fura diyé de, honó kisimor ekkán riport Mogor midiya ókkolor mazé tuillé de onora no dekíba. Buzí faijjó né? Bolke Ruáingga koumore Mogor midiya ókkolor mazé honó hotá tula foredde hoódde hoilé, hóbor leká foredde hoilé sirif Musolman hoi estemal goré. Buijjó né? Yáto ar kessúye Bangali hoiyóre estemal goré. Buijjó niya? Asan zubanor mazé hoitó sádde hoilé Ruáingga koume yáto ARSAye zulum no gorí, ARSAye honó kisimor honíkkáre tokolif no foóñsai, ARSAye en goijjé, un goijjé, ikká goijjé, uikká goijjé, folanare dóri loi giyé goi, folanare en goré, dosanare en goré hoi hoiyóre Mogor midiya ókkolor mazé riport ókkol tulé de asé, noya noya misá dukabazi. Buijjó niya? Lekin sóiyi sóiyi Moge gorédde in Moge honódin no tulé. Te háir bái ókkol, yá yó onora zin fotór mazé dekódde asé, fotó ókkol dekódde asé, Moge ítara nizor gáñthi ókkolore, ítarar brek ókkolore fotó mari tulí diyóre, in ARSAr folanar dosonar en hoiyóre, atarafor mazé táke de ziín niki kessú mozlum Ruáingga ókkol olredi beca beci zulumor mazé asé, ítarare aró zulum goríbolla buliyóre in kessú rastare afana den hoi Ruáingga ókkole hoór. Faile bidiyore céar goijjó. Assalamu alaikum.